Ka nongbah Shillong da sakhi biang ko yei chlai um ha awjan waroh ki sarok, hadien wa u slap u waneh kamwa 2 kynta da hiar u ynne ka sngi, wei ini i chlai um ymtoh de iwa dang thymme, tangwa manda hiar u slap du kattu katni por leh da sakhi yei chlai um ha ki luti ki syngkieñ wa lai ki paidbah. I chlai um da pynman ya ka Shillong kam ka wahbah kawa kai hapyrdi ka sor kam ha ka thaiñ Lower Lachumiere, kawa man leh ka thaw wa boon ki yung krehkaam ka sorkar, heiwa ka um da wan tuid ka na ki nala wa da kset dei jhep, hadooh wa poi ka um chapchem ki yung krehkaam ka sorkar wa kynthup ya ka Sylvan House yong ka chnat forest wa kiwi. Ha kiwi ki liang neibynta ka thaiñ Iew Mawlong chadooh thaw pynyeiñ kari Mawngap ka um rong yong wei ktieh da psiah ka cha ki dukan kiwa em ha katai ka thaiñ, wei da yoo leh ya kiwa chong dukan kiwa hap sai borti yow tong ya ka um. Ini i chlai um ha katai ka thaiñ kawa heh yaw ye u man deiwa leh hi ki bru, neibhah ka um ym em thaw lai de ko, neidaw wa joor noh jhep khlem da pyrkhat. Da yoh khubor leh kiwa boon ki thaw kiwa lai lyngba ka wah Umkhrah wa ka wah Umshyrpi, da chlai um wei ka um ha kitai ki wah leh da ku ka chadooh yung ki bru.